E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua, ʻoia tē hōroʻa mai i te fānaʻo nō tātou, i te ʻāpeʻe faʻahou mai i teie faʻanahoraʻa, ʻo tē haʻapurorohia atu e te reo o te tiʻaturiraʻa, i niʻa i te parau a te Atua. Haʻamāuruuru rā tātou i te Atua nō te aho ora tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. I nehenehe tātou e fānaʻo i teie tuatāpaparaʻa i niʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā niʻa iho i te rēni natirara. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Te vāhi tei reira ʻoutou, pēnei aʻe, tei te mau motu ʻoutou i Raromataʻi na, ʻaore rā i Niʻa Mataʻi, tō Tuhaʻa Pae, tō Tuamotu, tō te fenua ʻEnana, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa, faʻatae atu ia ʻoutou. Pēnei aʻe tei roto ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, te ʻāpeʻeraʻa mai, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, ʻaore rā i te vāhi i te fare utuuturaʻa maʻi ānei, te fare tāpeʻaraʻa, te vāhi tei reira ʻoutou. Māuruuru i te māʻitiraʻa i teie rēni, nō te ʻāpeʻe mai e te faʻaroʻoraʻa mai i te mau manaʻo e vauvauhia atu i te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, nehenehe ʻoutou e niuniu mai, faʻaʻite mai i tō ʻoutou nei manaʻo, ʻaore rā tā ʻoutou tāpaʻo aroha, te mea tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻaʻite mai, i au i tā tātou tuatāpaparaʻa, teie hoʻi tā tātou nūmera e mātauhia e tātou, nūmera 40 45 59 60. Tāpiti faʻahou atu, 40 45 59 60. E ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, rau noa atu te rēni tā ʻoutou i māʻiti, e tei Pōrīnetia nei ʻoutou, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo. Nō te reira mau tuhaʻa, nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito te reira i ʻapo mai, ʻo tā tātou e faʻatae nei te aroha, ʻia ora na te taeaʻe Mauna, nō te mea te taeaʻe Mauna ia te haʻapaʻo pitopito i teie mahana. Te mau tāvini ra o te Atua ʻo tē pāhono atu i te mau uiuiraʻa e uihia atu e au nei, ʻoia ia e toru ia nau ʻaito, nau tāvini tō te Atua i teie mahana, i teie poʻipoʻi. E haere roa tātou i te motu nō Manihi nā mua roa. ʻIa ora na te taeaʻe Tioti, e aha tō ʻoe huru i ʻō nei Manihi? E, ʻia ora na, ʻia ora na, māuruuru tātou i te fārerei i teie poʻipoʻi, e, maitaʻi roa, maitaʻi roa i ʻō nei Manihi nei, e haʻamāuruuru te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tāna e faʻaniniʻi mai i tāna mau tamariʻi. Māuruuru atoʻa tātou i te mau taeaʻe tuahine ʻo tē peʻe atoʻa mai na i te mau haʻapiʻiraʻa nā tātou, nā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru atoʻa te mau ʻaito e piti e tō tātou hoa Mauna, i te poʻipoʻi i muri mai tāna mau pitopito, faʻanaho mai ai tā tātou mau haʻapārauraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, fāriʻi ua i teie nei tō tātou nei ʻorometua Roger, ʻorometua Roger, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻAita, maitaʻi roa te tuahine Adeline, nō reira tē ʻoaʻoa faʻahou nei au i te pārahiraʻa mai roto pū ia ʻoutou, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e hau roa atu i niʻa i te parau nō te aroha mau o te Atua i te taʻata. Tā tātou i tuatāpapa atoʻa mai ānei, nō reira faʻatae atoʻa teie manaʻo i te tāpaʻo o te aroha, tō tātou taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Tioti, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tō tātou mau hoa atoʻa, i te vāhi e rauʻahia atu i teie pū haʻapārauraraʻa tā tātou, nō reira fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, mai roto atu iā iho nei, nō reira, ʻoaʻoa i te raʻi, nō te fānaʻo a tō tātou i teie mahana i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? ʻIa ora na, tuahine Adeline, māuruuru roa, fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te pū nei, e roto i te mea hōroʻahia mai nō tātou nō te tuatāpaparaʻa te parau haʻapiʻiraʻa tāpati. E hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa, e mau manihini e hiʻo tāmau mai nei, tae noa atu mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia maitaʻi tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻUa here mā, fānaʻo rahi tō ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, nō te mea e piti teie nau taeaʻe, e hōʻē ʻorometua i roto pū ia tātou, ʻo tē māʻitihia mai i teie mahana nō te pāhono atu i te mau uiraʻa e uihia atu i au i tā tātou nei upoʻo parau. Hou tātou haʻamata atu i te reira, e tāparu nei au tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāhōʻē mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, Haʻamaitaʻi nā mua roa mātou iā ʻoe, nō te mau te ora tā ʻoe e hōroʻa i roto ia mātou, e hau atu teie taime, e nehenehe mātou ʻia heheu tā ʻoe parau, e ʻia fāriʻi tō mātou ʻāʻau i tā ʻoe ra mau haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe aʻoraʻa, e tā ʻoe arataʻiraʻa, nō roto i tō mātou oraraʻa nei. I te pae tino nei, pae mōrare, e hau atu ra i te oraraʻa pae vārua atoʻa, roto i terā ʻatiraʻa e mātou te taʻata nei, e iā ʻoe tō mātou Atua, tē hāmani i te mau mea atoʻa. Nō reira, i teie taime nei, haʻamaitaʻi mai ʻoe mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. E ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, mai te rāmepa e turu mai tō mātou haereʻa, terā mahana e terā mahana. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāpeʻe tāmau mai nei teie nei mau tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia faufaʻa atoʻahia rātou i te parau mau nā ʻoe, e ʻia fāriʻi atoʻa rātou iā Ietu, e mātou pāʻatoʻa i roto i tō mātou ʻāʻau. Tā mātou te tāparuraʻa poto mau iā ʻoe te Atua, i te aroha mai, faʻataʻa tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tō tātou nei pure, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu nei ia tātou ē, i teie nei hepetoma, mai te peu ē, te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, e te mau hora 10 atoʻa te mahana o te hepetoma mai te monirē e tae atu i te Faraire, hora 10 e tae atu i te hora 11, e faʻanahoraʻa e haʻapurorohia atu nā te reo Tahiti. E te reo Farāni ra, i te mau mahana atoʻa mai te monirē e tae atu i te Faraire, mai te hora 8 ia e tae atu i te hora 9. Terā ia te tahi mau parau faʻaʻiteraʻa, te faʻaʻite atu ʻoutou mai te peu ʻo te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Tā tātou tumu parau e faʻahaʻamanaʻohia atu nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi, te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. Te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto noa ia i te Itaia 49, i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E, e moʻe ā ia iāna, e ʻaita rā e moʻe iāʻu. Tuatāpapa mai nei tātou i te mahana mātāmua i te monirē ra, tā tātou nei upoʻo parau, tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, hau atu i te here o te hōʻē metua vahine. E inanahi ra tuatāpapa mai nei tātou i te upoʻo parau te hōʻē aroha, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. Te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. ʻOia ia, tē fāriu nei au i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Tioti, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te upoʻo parau inanahi ra. Māuruuru Tioti. E, māuruuru roa teie aniraʻa nā ʻoe. I tā tātou tumu parau inanahi nei, mai tā ʻoe faʻahiti ra teie paʻi aroha, teie paʻi here niu roa i roto i te ʻōpū o te metua vahine, i roto i te hōhoʻa i tā tātou i fānaʻo mai nei inanahi nei. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite ā tātou i roto i teie nei tumu parau nā tātou, ʻoia hoʻi te Atua, tōna aroha, tōna here ia tātou nei, mai te hōhonu roa ra hoʻi i tōna huru. E te hōhoʻa ra tā tātou i hiʻo atoʻa mai nei inanahi nei, ʻoia ia teie nei tuhaʻa mātāmua o tā te Atua hōhoʻa ra, e faʻahōhoʻaraʻa, e faʻahōhoʻaraʻa i te huru o ʻĪteraʻera, i mua i te aro o te Atua, ʻoia hoʻi tōna taivaraʻa i te Atua, tōna haʻapaʻo ʻoreraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua, e tōna ʻino i mua i te Atua, te haʻamori ʻītoro e te mau ʻohipa ʻino atoʻa tāna i rave ra. ʻO teie perofeta nā te Atua tāna i faʻaʻohipa, ʻoia hoʻi ʻo Hōtea. ʻO Hōtea e tāna faʻaʻohipa nō te faʻaʻiteraʻa atu ia ʻĪteraʻera te huru mau o tō rātou haʻiriʻiri i mua i te Atua, i te mea tē faʻaue ra te Atua ia Hōtea, e haere ʻoe e rave mai te hōʻē vahine taiʻata, hōʻē vahine te oraraʻa haʻiriʻiri mau. E hōhoʻa te reira, hōhoʻa teie nō te Atua, i te faʻaʻiteraʻa atu ʻĪteraʻera, terā tō ʻoutou nātura noa iāʻu, terā tō ʻoutou huru noa iāʻu, e muri mai, ʻia ʻite tātou i roto i te Hōtea pene 11, i roto i te pene 11, mea taiʻo e tātou e terā roa pene, tae roa mai i te ʻīrava 9, i I roto i te ʻīrava 9, tē faʻanaho ra te Atua i tōna parau, i te mea, ʻaita ʻōna hinaʻaro e faʻaruʻe ia ʻĪteraʻera, tōna ra hinaʻaro i te faʻaoraraʻa ia o tāna i here, e, ʻoia hoʻi ʻĪteraʻera. E te tahi noa manaʻo haʻapotopoto noa, i roto paʻi ia, huru tā tātou i ʻite mai inanahi nei, te parau ia nō teie nei, te here rahi tei roto i ʻōna ʻāʻau, i te niuraʻahia, tā tātou e tumu parau māʻohi noa, e haʻapotoraʻa inanahi nei. Māuruuru. Vous avez quelque chose à rajouter ? Non ? Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Tioti, ʻua here mā, mai tā tātou i tuatāpapa inanahi ra te parau nō te aroha o te Atua mai roto roa mai i tōna ʻāʻau, ʻoia hoʻi ʻua ʻite tātou i te reira, mai roto roa mai i te vāhi vairaʻa tamariʻi. Nā reira tātou i te parau. Nā mai roto roa mai i te vāhi vairaʻa tamariʻi. Te reira, tō te hōʻē metua vahine, e ʻua ʻite tātou i te parau o te hōʻē metua vahine, e tōna tama, e tāna tama, mai tā tātou i ʻite i roto i te Mau Ariʻi 1, i te pene 3 ʻīrava 26, i tō te ariʻi Toromona raveraʻa i terā faʻaotiraʻa ʻia tāpūhia teie tama nā rōpū, nō te mea, e piti teie metua vahine e mārō nei, tē nā ʻō nei, nōʻu teie tama te ora ra, e tō ʻoe ʻua pohe, e tē nā ʻō te tahi ē, ʻaita, ʻua pohe tō ʻoe, nōʻu teie e ora ra, e terā te faʻaotiraʻa a te ariʻi Toromona, tāpū nā rōpū. E i reira te ʻiteraʻahia, te ʻiteraʻahia te hōhonu mau o te here o te metua vahine o tē ʻite nōna taua tama e ora ra. ʻUa vaiiho ʻōna, ʻua faʻaʻere ʻōna iāna, ʻua parau ʻōna vaiiho i te tama ʻia ora. Tē taʻa ra ia tātou te hōʻē metua vahine, te hōʻē metua vahine, ʻia, te taime ʻōna ʻia moʻe mai tēnā tama, e nehenehe parau i taua taime ra, ʻua māuiui ʻōna i te māuiui, mai te huru māuiui fānau faʻahou ra ʻōna. E ʻua ʻite tātou inanahi te tuatāpaparaʻa, e mea nāhea te metua vahine e ʻite nōna hoʻi teie nei tama. Mea nāhea paʻi te vahine i te ʻiteraʻa nōna hoʻi teie nei tama. Mai tā e faʻahiti inanahi ra, nā niʻa i te hauʻa. Te hauʻa o tāna tamariʻi e taʻa hoʻi iāna nōna terā, e ʻere nōna te reira, te tahi. Terā ia te tahi tauturu ai tātou, inanahi ra tē taʻa ra ia tātou te here atu o te Atua i tāna mau tamariʻi. Te here o te Atua i tāna mau tamariʻi, ʻua faʻaauhia ia i te māuiui fānau o te hōʻē vahine e fānau ra. Tē taʻa ra ia tātou te reira, tō te Atua aupururaʻa mai ia tātou i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻōmua roa ra te ʻiteraʻa mai, mai ʻAifiti mai, e te arataʻiraʻa i te mētēpara. Mai te hōʻē metua vahine, ʻua faʻaʻamu ʻoia, ʻua tauturu ia rātou, ʻua haʻapiʻi, ʻua aʻo, ʻua arataʻi, ʻua pāruru ia rātou i te toʻetoʻe, ʻua pāruru ia rātou i te veʻaveʻa, nō te mea tō te mētēpara. ʻUa pārahi noa, ʻua ʻāpeʻe noa te Atua ia rātou. Te mau vāhi atoʻa tā rātou, i te arataʻiraʻa te Atua ia rātou, tae roa atu i Tanaana. Nō tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana ʻoia hoʻi, te aroha ia o te Atua. Te aroha o Ietu. Te uiraʻa, e aha te aroha o Ietu? Mai te hea te huru o te fāito o te aroha o Ietu? ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Torinetia 2 pene 1 ʻīrava 3, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te reira, e taiʻo atu i te reira. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, te tumu o te aroha, e ʻo te Atua nōna anaʻe te māhanahana. Taiʻo faʻahou atu, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, te tumu o te aroha, e ʻo te Atua nōna anaʻe te māhanahana. E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻEfetia pene 2 i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua rā, nō te aroha rahi tōna, nō te hinaʻaro rahi tāna e hinaʻaro mai ia tātou nei ra. ʻAhiri, te taeaʻe Sam, e aha tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou te fāito o te aroha o te Atua i ʻō nei? ʻIa, māuruuru, vahine Adeline. ʻIa hiʻo nei tātou te hōhonu o te manaʻo o Pauro, tē faʻahoʻi ra ʻoia i te haʻamaitaʻi i te Atua. E mā te haʻapāpū maitaʻi, te Atua Metua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, te tumu o te aroha o te Atua, nōna anaʻe te māhanahana. E hia i ʻitehia ai te aroha o te Atua Metua? ʻOia ia tōna tonoraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi iā Ietu Metia. E faʻaʻiteraʻa ia tātou i tōna here, tōna aroha, hāmani maitaʻi ia tātou te taʻata hara nei. I roto i terā manaʻo, e faʻahoʻi vau i niʻa i te parau nō te metua vahine paʻi ia. Teie nei, i roto i te ʻīrava i te Itaia, te parau nō te metua vahine, e te paʻi e moʻehia ana tāna tama. E faʻahōhoʻaraʻa te reira nō te here o te aroha o te Atua ia tātou te taʻata hara nei. E parau mau, te taʻata tei harahia, ʻōna tei taiva, mea ʻua rave ra te Atua i te tahi ʻohipa. ʻAita ʻōna i parau noa e haʻamaitaʻi mai, e tauturu mai, e tae mai te mau rāveʻa, ʻua hōroʻa roa mai rā ʻoia te rāveʻa. ʻOia ia, nā roto ia Ietu Metia. E, ʻia hiʻo nei tātou, ʻia hiʻo vau roto i te ʻīrava nei, ʻo Pauro terā e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, te aroha o te Atua Metua. ʻUa faʻaʻitehia mai ia tātou, nā roto mai ia Ietu Metia. ʻO te aroha o te Atua, nōna anaʻe te māhanahana. Teie nei, ʻua rave ʻāpipiti ia te Atua e tāna tamaiti, te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou te taʻata nei, i tōna aroha hāmani maitaʻi. Teie nei, i roto i tā tātou tumu parau nō te hepetoma nei, te parau ra, te here e te aroha o te Atua. Teie nei, te parau nō te here, nehenehe tātou, mea here roa na au tāʻu tamariʻi, mea here roa na au tōʻu metua, terā pae noa. E te parau ra nō te aroha, te taime te metua paʻi, ʻia topa tāna tamariʻi i roto i te maʻi, ʻia fifi, teie nei, tē vai ra terā here nā mua roa, mea ʻia ʻāpiti anaʻe mai ra te parau nō te aroha, nō te metua i tāna tamariʻi, ʻia maʻi anaʻe hia, e rave ʻōna i te tahi ʻohipa, e faʻaʻere ʻōna iāna te tahi mau taime paha, te tahi faufaʻa, nō te rapaʻau, nō te faʻaoraraʻa mai i tāna tama. E roto i te reira hōhoʻa, tā te Atua i ʻohipa i rave, te Atua Metua, te toparaʻa teie nei ao roto i te hara. ʻIa hema tō tātou nā metua mātāmua, i roto i te faʻahemaraʻa a te ʻenemi, ʻaita paʻi te Atua i faʻaruʻe. Parau mau, here noa mai ʻōna, nehenehe ʻōna e here noa mai, e mea faʻaitoito atu ra. ʻA ʻimi ra te rāveʻa. ʻUa here mai te Atua ia tātou, ʻia au paʻi te upoʻo parau, e muri mai rā, ʻua faʻatae roa atoʻa mai ʻōna i tōna aroha, i te tono roa raʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi iā Ietu Metia. Te aroha ia o te Atua ia tātou nei. Nō reira, i roto i te ʻīrava 3, ʻo Pauro paʻi terā parau, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra Ietu Metia, te tumu o te aroha, e o te Atua, nōna anaʻe te māhanahana. Teie nei, nō roto roa mai te Metua, te Atua Metua. Terā aroha paʻi, e faʻaʻite ra ia tātou, te aroha o te Atua, ʻua rave ʻōna te tahi ʻohipa nō tātou. ʻO Ietu ia te haere tino roa raʻa mai. Teie nei, e au ānei tātou ʻia fāriʻi, ʻaore haʻafaufaʻa ʻore ānei tātou te parau nō Ietu Metia? ʻO Ietu Metia rā tei haere roa atoʻa mai, tei ʻāpiti atoʻa i roto i te manaʻo tā te Metua, i roto i te faʻaueraʻa a te Metua, e ʻua rave hope roa atoʻa ʻo Ietu iho i tāna tuhaʻa e tae roa i te hopeʻa. E ʻia tāʻatihia teie nā mana e piti nei, te Atua Metua, e te Atua o te Tamaiti, ʻua hōʻē tō rāua manaʻo, te parau nō te faʻaoraraʻa, nā roto i te aroha ia tātou te taʻata hara nei. Haʻapiʻiraʻa terā nō tātou i teie mahana nei, e te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē piʻi mai ra nō tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana. Nō tātou e taiʻo ra. E ʻere teie te ʻāʻamu nō te ʻāʻamu nō, haʻanehenehe nō i tā tātou parauparau i roto i te hora nei. E piʻiraʻa rā tā te Atua hinaʻaro faʻaʻite mai ia tātou tōna aroha. Mau taeaʻe, mau tuahine, hoʻi anaʻe te Atua ra. Te tahi manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai i roto i te ʻīrava tā Pauro. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻia au tā tātou upoʻo parau te aroha o Ietu, e aha te huru te aroha o Ietu? E aroha parau noa nei rā, ʻaore rā, e aroha rave atu ai te ʻohipa. ʻIa au te ʻīrava o tei hōroʻahia i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 18. Te poroʻi ra ʻo Ioane, e au mau tamariʻi ra, ʻeiaha tō tātou aroha vaha anaʻe e te aroha arero. E aroha rave rā, e mea mau ia. E aha te huru tō tātou aroha, e hoa here mā? E ʻere ānei te aroha vaha noa, e aroha arero? ʻUa riro atoʻa nei rā, tē vai atoʻa nei rā te aroha raveraʻa, ʻoia hoʻi faʻaʻohiparaʻa, e ʻite mai tātou i te huru te aroha o Ietu. E aha te huru te aroha o Ietu? E aroha parau noa ānei tā Ietu, ʻaore rā, e aroha rave atoʻa? E hiʻo mai ia tātou e toru huru hōhoʻa aroha tā Ietu i faʻaʻite mai nā roto i te parabole i teie taime. Hiʻo mai tātou te reira, te parabole mātāmua i roto i te Mataio. Mataio. Mataio pene 18. Haere tātou i te Mataio pene 18. Mataio pene 18. ʻIa haʻamata anaʻe mai tātou nā roto mai i te ʻīrava 23 e haere roa mai i te ʻīrava 27. E reira tātou e māramarama ai e aha te auraʻa teie nei parabole. E taiʻo atu ai te reira. E au hoʻi te pātireia o te ao ra i te hōʻē ariʻi, ʻo tei manaʻo i te faʻaau i te parau i tōna ra mau tāvini. E ʻia tāmata ʻoia i te faʻaau, i arataʻihia mai te hōʻē iāna ra, hōʻē ana ʻahuru te tauatini i te tārēni ʻaore i hoʻo na. Nō te mea rā, ʻaita āna e hoʻo mai, ʻua faʻaue atu ra tāna fatu ʻia hoʻohia ʻoia, e tāna vahine, e te mau tamariʻi, e tāna atoʻa ra mau taoʻa, ʻa hoʻo mai ai. ʻUa tīpapa ihora taua tāvini ra i raro, tāhopu mai ra iāna, nā ʻō mai ra, e taʻu fatu, ʻeiaha na ʻoe e rū iāʻu. Nāʻu e faʻahoʻi atu i te hoʻo iā ʻoe na e hope roa ai. ʻUa aroha, ʻīrava 27, ʻua aroha mai ra te fatu o taua tāvini ra iāna, faʻaʻore mai ra i taua tārahu ra, tuʻu noa atu ra iāna. Tē ʻite ra tātou i teie nei parabole, e parau teie nō te hōʻē tāvini ʻo tei tārahu, ʻo tei tārahu i tōna fatu, ʻoia hoʻi, 10,000 tārēni. 10,000 tārēni. ʻOrometua, te uiraʻa, i ʻō terā paʻi parau, ʻua aroha mai ra te fatu o taua tāvini ra iāna, faʻaʻore mai ra i taua tārahu ra, tuʻu noa atu ra iāna. E aha te huru te faito o te aroha o te ariʻi i teie nei parabole? E nō vai teie ʻāʻamu mau? Māuruuru te tuahine Adelina nō teie nei uiraʻa, nō te mea teie nei parabole ʻua tuatāpapa mai na tātou i teie nei hepetoma, nō nei ʻoe i te piti paha o te hepetoma nō te tuata, e te piti atoʻa ia o tā tātou tuatāpaparaʻa, e? E ʻō nei te faʻahiti ra te parau nō teie nei parabole, e nō te atoʻa tāvini, roto paʻi i teie ʻevaneria tā Mataio e pāpaʻi, roto i te pene 18, i te ʻīrava 23, haere atu i raro, tae atu i te ʻīrava 27. E teie hoʻi rā, nō te mea, terā tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa mai na, faʻahiti ra terā hoʻi e faʻahiti i roto i te parabole, mai te mea ra 10,000 tārēni. E tē faʻaauhia ra i ʻō nei, faʻaauhia ra i ʻō nei, mai te mea ra hōʻē tārēni, roto paʻi i terā haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai na, i te vaʻu nō te nuare ra, mai te mea ra hōʻē tārēni, e 6,000 paʻi ia rahiraʻa moni veo. Moni veo, e oti haere mai i raro, nā hea ra e, ʻia faʻaau-anaʻe-hia, ʻia rave teie nei tāvini i te ʻohipa, maoti rā, ʻia roaʻa noa iāna te tahi noa, haere roa e 6,000 mahana raveraʻa ʻohipa, roaʻa mai iāna te hōʻē tārēni. Hōʻē tārēni. E te auraʻa, mai te peu e taiʻohia i niʻa paʻi ia terā 10,000 tārēni, ʻia ui iāna, ia teie nei taʻata, teie nei tāvini, ʻia rave i te ʻohipa, mai te mea ra 200,000 rahiraʻa matahiti. Te reira hoʻi, 200,000. Roto paʻi i te faʻaauraʻa, e riro e roaʻa iāna terā 10,000 tārēni. ʻO pohe atu ra nā mua atu. ʻAita ia tōna parau faʻahou, e? E ui iāna ʻia rave i te ʻohipa, mai te mea ra, te maororaʻa, 200,000 matahiti. Teie nei nō te faʻaʻite noa ra ia tātou ē, tāna tārahu, eʻita roa atu e pē iāna, noa atu e hea taime, e hea, noa atu e aha te ʻohipa tāna e rave. E roaʻa mai iāna terā tino moni ia. E ʻō nei tātou i te, ʻia faʻaau-anaʻe-hia paʻi ia. Teie nei, ʻaita te fatu ʻohipa o teie tāvini, mai te mea ra, ʻua faʻaʻore ʻoia i te tārahu a teie nei tāvini. Nō te mea, ʻaita e pē iāna ʻia faʻahoʻi. Tā ia, e haere roa e 200,000 rahiraʻa matahiti, i reira e pē ai. Nō te faʻaauraʻa ia tātou, tāna tārahu, ʻaita e pē iāna ʻia faʻahoʻi. E te reira, i roto i te reira parabole, i te tātou e faʻatiʻa na Ietu i te hōʻē parabole, maoti rā, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa i roto i te reira parabole. I faʻahiti na Ietu i te hōʻē parabole. E ʻō nei, nō teie tāvini, tāvini parau tātou ē, ʻua faʻaʻorehia tāna hara, tāna tārahu e teie nei fatu ʻohipa. Terā, ʻaita i māuruuru i te reira, nō te mea tē vai ra te tahi tāvini atu ā, te tahi hoa tōna, e ʻere te mea rahi roa te tārahu, ā. Tārahu mai. Teie nei faʻaʻorehia tāna hara. Haere atu ra ʻōna, mai te mea ra, e ʻopa ia teie nei tāvini, e ʻere te mea rahi roa tāna tārahu, ʻIa faʻahou i te paʻi tāna taha. 100 moni veo noa. 100 moni veo noa. Teie nei tāna e ʻohipa ra, ʻua topa rahi te tāvini ia. E terā i muri mai i te reira, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō tātou. E terā fatu ʻohipa i faʻaʻore i te tārahu a teie nei tāvini i te peʻe ana, maoti rā, faʻaauraʻa te reira nō tō tātou Atua. Tē faʻaʻite ra vau ra, e terā i roto i te Ioane, te pene 3, te 16, e tō mau ʻīrava tō tātou i taiʻo mai na. Maoti rā, ʻua tae roa te Atua Metua i te tono mai tāna tamaiti fānau tahi. E te reira, mai te mea ra, nō te ʻaufauʻiraʻa i tā tātou tārahu. Nō te mea, i te peʻe. Tae te auraʻa atoʻa, noa atu e aha te ʻohipa tā tātou e rave, i te hoa e peʻe. I ʻō tātou i te mea, e te aroha mau te Atua, parau paʻi grâce, hein? Te aroha mau te Atua. Terā ia te huru terā o te Atua. Tā tātou tārahu i te peʻe, noa atu e aha te ʻohipa tā tātou e rave. Nō reira, ʻaita roa atu tātou e faʻaorahia, nā te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi. E rave na tātou i te ʻohipa maitaʻi, nō te mea, ʻua here tātou i tō tātou Atua. Voilà. Nō tōna hereraʻa mai tātou, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora. E te haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou ia, roto atoʻa hoʻi i te, nō te mea te tāvini, ʻua faʻaʻorehia tāna hara, mai te mea ra, i terā atu ʻōna i te tahi, ʻaita ʻōna i māuruuru i te reira. E haʻapiʻiraʻa terā nō tātou, nō te mea ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara, e ʻua ʻite tātou ʻia faʻaʻore atoʻa nā te tahi pae hara. I roto i te reira faʻaauraʻa, nō te mea, haʻamanaʻo atoʻa roa i te tahi ʻāʻamu atoʻa tā Ietu i faʻatiʻa, tā Ietu ē, ʻoia te taʻata hara rahi aʻe, ʻia faʻaʻore-noa-hia tāna hara e te Atua, nō te mea ra ʻua hau aʻe tōna here i te Atua. E ʻua haere atu ā tā tātou hara i te rahiraʻa, ʻaita te reira e faʻaue mai tātou e nehenehe tātou e, nā reira, e rahi aʻe ra ʻōna i te here i te Atua. E haʻamanaʻo atoʻa roa i te tahi parau tā Paura, tē nā ʻō ra, te vāhi tori ra te hara, mai te mea ra ʻua rahi aʻe, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Rahi atu ā te aroha, te aroha mau te Atua. Nō reira, teie parabole, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa te reira nō tātou, nō te faʻaʻite mai te faito o te here o te Atua i te taʻata hara. Noa atu e i te peʻe, haere roa 200,000 matahiti i te peʻe ai, te auraʻa i te hoa e peʻe. E faʻaʻite atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, faʻaʻorehia tā tātou hara, nō reira e au atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻore i te hara a vetahi ʻē. E haʻamanaʻo tātou i teie pure tā Ietu i haʻapiʻi i tāna mau pipi i roto i te Mataio i te pene 6. E tāna pure, i te pure tē nā ʻō ra, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, mai ia mātou atoʻa e faʻaʻore i te hara a te tahi pae. E te parau ra Ietu i muri mai ē, ʻia ʻore na tātou e faʻaʻore i te hara a te tahi pae, ʻaita tō tōʻu Metua i te reira e faʻaʻore mai i tā ʻoutou mau hara. Nō reira, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa teie i roto i te parabole, ā? Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hōroʻa mai te taʻa ra ia tātou te hōhonu o te aroha o Ietu i tōna faʻaʻiteraʻa mai nā teie nei parabole. Nō te mea ʻia huri anaʻe mai tātou i niʻa ia tātou, nō te mea te parau nō te moni ʻaufauhia i te rave ʻohipa i terā tau, hōʻē mahana ʻohipa, ʻoia ia hōʻē ia moni veo i te mahana. E ʻua haʻapāpūhia te reira i roto i te Mataio pene 20. Hōʻē mahana ʻohipa, hōʻē ia moni veo. Nā tō paʻi te reo farāni, un denier. E mai te parau iho ra, hōʻē tāreni ra, e au ia e 6000 moni veo. ʻIa huri anaʻe mai paʻi tātou i tō tātou tau, te tau, teie nei tau. E ʻaita e taʻata e haere i te ʻohipa nō te 20 tārā te mahana, ʻaita faʻahou. Mea parau paʻi tātou ē, mai te peu paʻi e te ʻohipa, ʻaufauhia terā ʻohipa i te mahana, parau tātou e 2000 tārā, 10 000 francs, nē? 10 000 francs. Teie nei, e tārahu tā ʻoe i teie nei, i teie, e tārahu tā ʻoe. E te nūmera, ia au, terā paʻi 10,000 tāreni, 10,000 tāreni, haere roa, e 600 miria moni tā ʻoe e faʻahoʻi nō te ʻaufauraʻa i te tārahu. Ia au tā tātou moni i te tau, ā? Tē taʻa ra ia tātou te here rahi o te Atua i tōna pupu taʻata, i tāna mau tamariʻi, i tāna mau tamariʻi. Tōna here rahi, te faito rahi o tōna here, tāna e tuʻu mai nei i tāna mau tamariʻi. Nō te mea ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. tē taʻa ra ia tātou i roto i teie nei parabole, te huru o te here o te Atua i tāna mau tamariʻi. Haere rā tātou i mua. Haere mai tātou i te piti o te huru hōhoʻa aroha, ʻoia hoʻi, Ruta pene 10, ʻīrava 33. E fāriu ā tātou te reira i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Tioti. Taeaʻe Tioti, Ruta pene 10, ʻīrava 33. Ruta pene 10, ʻīrava 33, tē taiʻo atu ra i te reira, te hōʻē taʻata rā nō Tamaria i haere noa i tōna haereʻa, e tae atu ra i taua vāhi ra, e ʻite atu ra ʻoia iāna. Aroha atu ra. Aroha atu ra. Teie nei, taeaʻe Tioti, faʻatiʻa mai nei ʻoe i taua ʻāʻamu ra, nō te mea te uiraʻa e uihia ra ia Ietu i taua taime ra, ʻia haere anaʻe tātou i niʻa atu i te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi e te taʻata ui ē, ʻo vai hoʻi tōʻu taʻata tupu? Tē ʻō na te taeaʻe Tioti. E māuruuru, teie nei uiraʻa, i te mea, tē ʻite ra tātou ē, tē ui ra ia Ietu te uiraʻa, ʻo vai tōʻu taʻata tupu, ā? Nō te mea nā mua atu, ʻua paraparau na Ietu te faufaʻa nō te taʻata tupu, ā? E fāriʻihia te uiraʻa ia Ietu, i hinaʻaro ra ʻoia ʻia tiʻamā ʻōna i niʻa iho tōna tiʻaraʻa haʻapaʻo ture, ā? ʻIa ora na, māuruuru Georgine, tō mau maitaʻi tā ʻoe e tuʻu mai, tō tātou haʻapaʻo i te poʻipoʻi. I roto i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parabole, ā? Parabole teie, ʻo tē faʻaʻite mai ra te parabole ia o te Tamaria maitaʻi, ā? O Tamaria maitaʻi. E i roto i teie nei parabole, e uiraʻa paʻi tē uihia, ā? E uiraʻa tē uihia ia Ietu, ʻo vai paʻi ia tōʻu taʻata tupu, teie te mau feiā ra haʻapaʻo ture, teie te mau feiā ra hiʻoraʻa rātou i rātou iho, mea parautiʻa, mea maitaʻi rātou, ʻua tiʻaturi rātou i roto i terā oraraʻa tā rātou e ora ra, mea maitaʻi ia, mea 100% ia te hanahana i te Atua. I roto rā i teie nei uiraʻa tē tātara mai ra Ietu teie nei parabole. Te parabole o teie nei taʻata Tamaria maitaʻi. ʻUa ʻite tātou ē, tō rātou au ʻore, tō rātou au ʻore, tō rātou, parau tātou huru ʻino, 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 ʻino i niʻa i te mau Tamaria, mau taʻata nō Tamaria, e te mau taʻata Pharisea. Teie nei, i roto i teie nei tātararaʻa nā Ietu, hinaʻaro Ietu ʻia māramarama teie nei mau Pharisea, te parau nō teie nei aroha, te parau nō te aroha. Tātara mai nei ʻōna i teie nei parabole, tē haere mai nei te hōʻē tahuʻa o te hiero, tē haere mai nei te tahuʻa o te hiero, nā niʻa i teie nei aroā, e tē ʻite ra ʻoia teie nei taʻata ʻo tei rave ʻinohia, taparahihia, tei pae te pae purōmu, e ʻua tahe ake toto, ʻaita atu ra ʻoia i haʻapaʻo i teie nei taʻata, e haere atu ra, haere ānei teie nei haʻapaʻo ture, ʻoia hoʻi teie nei tahuʻa. Haere mai nei te hōʻē ʻāti Revi, ʻite atu ra teie nei taʻata, e ʻāti Iuta teie, e ʻere paʻi te Tamaria tei raro nei. ʻĀti Iuta, e nō te mea hoʻi ē, tē vai ra paʻi te parau i roto i tō rātou ʻāʻau, tē vai ra paʻi te parau nō te moʻaraʻa, ʻeiaha paʻi e tāfetafeta i niʻa i te toto o te taʻata, ʻa fifi atu ai i roto i te parau nō tā rātou haʻamoriraʻa i te Atua. Teie nei, e ʻape atu ra, e hiʻo ʻē atu ra, haere atu ra tōna tere. Te toru ra o te taʻata tā Ietu e tono mai ra, tono mai nei Ietu i roto i teie nei parabole, ʻoia teie nei taʻata Tamaria. I tōna ʻiteraʻa, ʻaita ʻōna e feruri ʻoa, ʻaita ʻōna e hiʻo noa aʻe te parau nō te ture, ʻaita ʻōna e parau noa aʻe te parau nō ʻo vai teie, e taʻata ʻāti Iuta teie, ʻaore rā, e Tamaria. Tāna ʻohipa e rave, te faʻahoturaʻa ia te parau nō te aroha o teie nei taeaʻe, o teie nei taʻata i raro nei, mā te ʻore ʻōna i ʻite ʻo vai te taʻata, te parau ra pāpū i te rahi i roto, teie parau ē, ʻua aroha rahi roa ʻoia i teie nei taʻata tāna i ʻite ra, te ʻīrava 33, i roto i te Ruta i te pene 10, e tē tātarahia mai ra te faufaʻa o teie nei aroha rahi o te Atua, e ʻere ʻōna mea tāʻōtiʻa. I te mea tā teie mau Pharisea, te mau feiā i te fenua ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, ʻua pāpū ia rātou te parau nō te Atua, ʻua pāpū ia rātou te parau nō te hanahana o te Atua, te aroha o te Atua, te ture a te Atua, te haʻapaʻoraʻa pauroa i te ture a te Atua, te mau reta. ʻAita rā rātou e haʻapaʻo ra te hōhonuraʻa, te faufaʻa mau, te vārua ia, l'esprit de la loi, ʻoia hoʻi te aroha, hāmani maitaʻi. ʻAita rātou e ture ra, ʻaita rātou e peʻe ra, ʻaita rātou e ʻanaʻanatae ra i te mau feiā, terā rā, te mea maitaʻi ra tā tātou i ʻite ra, i te mea, teie nei taʻata, teie nei paʻi taʻata Tamaria ʻo tei ʻore e auhia e tō ʻĪteraʻera, e te ʻĀti Iuta, ʻua ʻāfaro roa ʻōna i te haereraʻa, e tauturu, e rave, e aupuru, ʻaita ʻōna haʻapaʻo faʻahou terā ture, e tāfitafita ʻoe toto, e viʻiviʻihia ʻoe, e au iā ʻoe haere, e hōʻē tūtia nō te tāmāraʻa iā ʻoe, terā paʻi te faʻanahoraʻa o te ture, ē? Terā rā tau. Teie nei, teie ia, te fifi ia. Teie rā pāpā, teie nei taʻata Tamaria, tōna hiʻo i te reira. E fifi ra i teie, i au te parau nō te aroha o te Atua, tā rātou i mātau na, tā rātou i ʻite na. Teie te huru, te hōhoʻa tā tātou i ʻite ra, teie nei ia taʻata Tamaria maitaʻi i roto i teie nei parabole, nā ia Ietu hōroʻa ra, ei haʻapiʻiraʻa nō rātou i terā ra tau, te mau Pharisea i terā ra tau, e nō tātou i teie mahana, ʻia ʻore tātou e topa atoʻa i roto i te herepata e hiʻo noa, hiʻo pae noa tātou e Pharisea teie e parauhia ra, ʻaita, tātou atoʻa teie tā Ietu e parau ra. I te mea ʻore ʻo tātou e faʻatupu i te parau nō te aroha o te Atua, nō te mau feiā, tei roto i te veve, tei roto i te hiaʻai, tei roto i te peʻapeʻa, mai te peu ʻaita tātou, mai te mea noa aʻe, poroʻa noa te pure, tāparu e te Atua i tauturu. Hōʻē noa aʻe pure. ʻUa haʻamata ia te parau nō te aroha o te Atua. Muri mai ra, nā te Atua Ietu, e tū iā ʻoe te rave tuhaʻa tā ʻoe, e maraʻa iā ʻoe te rave, e faʻaʻite ra te hanahana o te Atua. Terā ia te tahi mau parau nō tā tātou ia ʻīrava parabole nā Ietu i hōroʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Tioti, hoa here mā, ʻia māramarama maitaʻi tātou teie nei taʻata ʻo tei rave-ʻino-hia i niʻa i te ʻēʻa, ʻo tei fārerei atu i te nana ʻeiaha haru. ʻOia hoʻi, nā ʻō mai ʻōna mai Ierutarema. Te auraʻa, e taʻata teie nō Ierutarema, e ʻua ʻite tātou ē te taʻata ʻo tei hiʻo atu iāna, ʻo tei rave atu iāna, nō Tamaria. E te taʻata nō Ierutarema e ʻo Tamaria, e ʻenemi ia rāua. ʻUa riro te Tamaria ei ʻenemi nō te mau ʻĀti Iuta. E ʻua haere mai hoʻi te ʻĀti Iuta ʻohiʻohi, ʻua haere mai te tahuʻa nā mua, e ʻaita hoʻi ia i ʻite atu, ʻaita paʻi ia i haʻapaʻo atu nō te mea, mai te parauhia, ʻeiaha ʻōna ʻia viʻiviʻihia. E ʻua haere atoʻa mai te ʻĀti Revi, 10, e te rū nei, ʻeiaha atoʻa rātou ʻia viʻiviʻihia. ʻĀreʻa teie, te ʻenemi teie nō te ʻĀti Iuta, ʻua rave, ʻaita ʻōna i hiʻo ē, ʻo vai rā teie, ʻo vai teie, ʻua rave te reira i teie nei taʻata, ʻua aupuru maitaʻi, e ʻua ʻaufau i te hau nō te aupururaʻa iāna. Haʻapiʻiraʻa teie e rave nei tō tātou ʻorometua, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e huti mai i roto i teie nei paʻi huru tō teie nei Tamaria, ʻo tei riro ʻenemi. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e huti mai i roto? Haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa nō tātou. E mea au roa nā au teie, i taiʻo nei mai tātou, mai te ʻīrava 33, haere mai te ʻīrava 34. ʻUa mea taʻata e faʻahiti ra, ʻīrava toha e faʻahiti ra, ʻīrava 32, tahuʻa, haere atu ra. Te piti ʻāti Revi. Tē nā reira i te ʻīrava 33, tē nā ʻō ra te hōʻē taʻata ra nō Tamaria i haere noa i tōna haereʻa, e tae atu ra i taua vāhi ra, e ʻite atu ra ʻoia iāna, e mea au roa nā au terā atoʻa i muri mai. Aroha atu ra. ʻĀreʻa nō nā taʻata e piti nā mua te tahuʻa e te ʻāti Revi, ʻaita terā parau ē, aroha atu ra, e haere ʻē atu ra. E ʻaita noa, ʻaita i faʻaea noa i reira. ʻĪrava 34, e aroha atu ra ʻoia, ʻite atu ra, aroha atu ra. ʻAita rā i faʻaea noa i reira. Nō te mea nehenehe tātou e faʻaea, e mea aroha roa. ʻAita, ʻīrava 34, tē nā ʻō ra, haere atu ra, i pīhaʻi iho. Nō te mea terā e piti nā mua atu, mai terā e haʻapāpū ihora. E ʻia haere na rāua i pīhaʻi, tāpeʻa na e viʻiviʻi. Mai rā, ʻaita. ʻIte ra atu te Tamaria, aroha atu ra, ʻaita i faʻaea noa i reira. ʻĪrava 34, haere atu ra i pīhaʻi iho, e ʻUa niʻiniʻi ihora i te hinu e te uaina i roto i te mau puta nōna ra. Vehi ihora, mai te mea ra, ʻaita paʻi aroha noa, terā, ʻua rave rā i te tahi ʻohipa. ʻUa ʻite, ʻua aroha, ʻaita i hoʻi noa i reira, ʻua rave rā i te tahi ʻohipa. Haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou i teie mahana. Nō te mea nehenehe tātou e ʻite, e aroha, terā, ʻaita hoʻi ʻohipa i muri mai. ʻĀreʻa ʻō nei rā, nō Tamaria, ʻua rave roa i te tahi ʻohipa, e ʻua haere roa, ʻua arataʻi roa iāna i te vāhi tīpaeraʻa, tūtū atu ra iāna, e hau atu ā i te reira, mai te mea ra, i te reira tātou haere nō te fāito i niʻa, e te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra, e ao aʻera, ʻia haere ʻē ʻoia ra, ʻua rave aʻera ʻoia e piti moni veo, mai te mea ra ʻua hau atu, tuʻu atu ra i te taʻata fare ra, nā ʻō atu ra iāna. E utuutu ʻoe i teie nei taʻata, ʻia riro atoʻa tā ʻoe ra moni nāʻu ia, e hōpoi atu i te hoʻo iā ʻoe, ʻia hoʻi mai au, ʻia hoʻi mai au. Mea roa tahi rā, ʻia rā paʻi tātou i te taʻo. ʻIte atu ra, nō nā taʻata e piti nā mua atu, te tahuʻa e te ʻāti Levi, e ʻua ʻite, haere atu ra. Te Tamaria, noa atu ā, mai tā tāʻu haʻaʻite ra, e ʻenemi teie nōna, ā? ʻAita, ʻua aroha atu ra, ʻua ʻite, ʻua aroha atu ra, e haere atu ra e piʻi iāna, e ʻua rave atu ra i te ʻohipa, e te fāito haere nō te fāito i niʻa, mai te mea ra ʻua haere atu ʻoe, ʻaufau roa, e te parau ra, mai te peu ē, tē vai atu ra te tuhaʻa faʻanahoraʻa i muri mai, ʻua ineine atoʻa ʻoia i te haere roa i te reira fāito. E te haʻamanaʻo ra i te parau tā Ietu, hōhoʻa te huru aroha o Ietu, ā. Nō reira e faʻahiti mai tātou te mau parabole, ā. Nā Ietu atoʻa hoʻi e faʻaʻite, e faʻahiti. E haʻamanaʻo roa ē, tae noa atu i te Mataio i te pene 5 parau ra Ietu, ʻia here ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻenemi. Terā nā atoʻa ra Ietu, mai te peu ē ani mai te hōʻē taʻata, ā? Ia ʻoutou ʻia haere i te hōʻē maire. Haere ʻoutou e piti. Teie, ʻeiaha tātou e rave noa, atoʻa ra Ietu ē, mai te peu ē aroha noa ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻEiaha paʻi e taʻa. Nō te mea tē rave atoʻa te tumu ʻētene. Tē rave atoʻa te tumu ʻētene i te reira. Que faites-vous d'extraordinaire ? Nō reira te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō tātou, e nō reira, te hōʻē faʻahiti te ʻāruʻera, ʻeiaha atoʻa e paraparau noa. Bon, mea maitaʻi te parau, mai te ʻū nei, ʻua ʻite, ʻua aroha, terā, haere atu ra i mua e haere te fāito, te fāito mea pūai roa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te aroha o Ietu, ʻaita paʻi e aroha noa, e ʻaita e rapaʻau noa vaiiho atu i te hiti purōmu, ā? E nehenehe atoʻa e rapaʻau noa, vaiiho noa i te hiti purōmu. ʻUa huri nei tāna ʻāteni, e ʻua arataʻi roa i te vāhi, i reira, vāhi i parau paʻi tātou i te hōtēra nei, ā? ʻUa arataʻi roa i reira, e ʻua utuutu faʻahou atu iāna. Ā, ʻua tae roa, ʻua ʻaufau faʻahou, tē taʻa ra tātou, tē taʻa ra faʻahou. Tē taʻa ra tātou te here, te fāito te here o Ietu. Te aupururaʻa mai ia tātou tātaʻitahi, ia ʻoe, e tae roa atu i tō ʻoe oraraʻa. E ora mai ai tō ʻoe maʻi. Nō reira terā taʻo nā tō te reo farāni, compassion, e piti paʻi tuhaʻa i roto i te taʻo, e terā parau passion, ça veut dire souffrir. E terā parau e compassion, c'est souffrir avec. Te ʻotoraʻa ia ʻo ʻoe, e taua taʻata. E pāpū mai te pātere, pātere mai e reira tātou, ā. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, i te mau rāveʻa tō tāna hōroʻa mai, ā. Tātou i te haʻapiʻiraʻa tātou i te mahana. Haere tātou i teie nei te Ruta pene 15, Ruta pene 15, e taiʻo atu i te ʻīrava 20, ʻua tiʻa aʻera ʻoia, haere atu ra i tāna metua, i tāna metua ra. E tei te ātea ʻē ā ʻoia, ʻite maira i tāna metua iāna, aroha maira, horo maira, tauahi maira i niʻa i tāna ʻaʻī, hoʻihoʻi maira iāna. ʻAhani te taeaʻe Sam, nō vai teie parau, e aha tā te aroha tō te metua i faʻatupu. ʻOia mau, tuahine Adeline, tē ora ia tātou i roto i terā parabole nō te tamaiti i haere i te fenua roa. Teie nei, eʻita tātou taiʻo pauroa mai mua ʻīrava, haʻamanaʻo noa ra tātou, te tamaiti i haere i te fenua roa, te ʻōmuaraʻa, tei pīhaʻi iho ʻoia i tōna metua, te oraraʻa, tē maitaʻi ra te oraraʻa, ʻua tae ra te manaʻo i roto iāna, ā, pāpā, hōroʻa mai ʻoe tāʻu faufaʻa. Tē tiʻa iāʻu e fāriʻi tāʻu faufaʻa. Nō te mea, ʻōpuaraʻa tāna e tere ra ʻōna. ʻUa haere ʻoia i tōna oraraʻa, tōna vāhi navenave ia i te oraraʻa, tōna i manaʻo, e tōna oraraʻa paha taʻata ʻāpī. E roto rā i tōna tere, tōna faʻaruʻeraʻa mai te ʻutuāfare metua. Taime o te ʻoaʻoaraʻa. Taime o te navenaveraʻa o te oraraʻa maitaʻi o teie nei tāna i fāriʻi. ʻUa tae mai rā te hōʻē taime, tē oʻe ra i roto i te fenua, tē fifi ra te oraraʻa, e ʻua taupupū roa tōna oraraʻa. E te reira taime ʻua topa ʻōna i te tahi faito haʻehaʻa roa ʻino, e roto i te faito roa, e haʻapaʻo i te ʻanimara te puaʻa māʻohi. Tāna i ʻohipa i hōroʻahia. E roto i te reira taime tē ʻite ra ʻōna tōna fifi, tōna hepohepo, e manaʻo aʻera ʻoia, e hoʻi mai i te ʻutuāfare metua. E nō roto mai i te reira tōna feruriraʻa, teie nei nō reira, ʻia tae mai tātou i roto i te ʻīrava 20, ʻoia te pāʻatoʻa tātou te ʻāmua, ʻia tae mai rā tātou i roto i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera ʻoia, haere atu ra i tāna metua ra. Te taime ia ʻōna i ʻite ai tōna fifi rahi roa e ʻaita e haʻapaʻo, e ʻaita e faufaʻa faʻahou. E riro atoʻa paha nō tātou teie mahana. ʻO ʻoe terā taeaʻe, ʻo ʻoe terā tuahine, tē rā te taupupū ra ʻoe i tō ʻoe oraraʻa. E tiʻa nei ia tātou ʻia rave terā hinaʻaro, terā faʻaotiraʻa, e tiʻa ana i niʻa, e fāriu, e ʻimi i te ora. E rave tātou te reira tuhaʻa. E aha rā te ʻaveiʻa e rave? Tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, ʻua tiʻa aʻera ʻoia, haere atu ra i tāna metua ra. Nō reira, nō tātou teie mahana, tei roto tātou i te taupupū, tei roto i te hepohepo, e tiʻa ana i niʻa, e hoʻi nei i te Atua metua ra. E te Atua metua ra, ʻoia te mana, te poiete, te raʻi, te fenua, te ʻī atoʻa, e tae roa mai iā ʻoe te taʻata nei. E, ʻia au paʻi terā ʻīrava tā tātou i taiʻo i roto i te mea, ʻīrava tumu, te haʻapiʻiraʻa Tāpati, Itaia 40, pene 49, ʻīrava 15. ʻIa tae nei te hopeʻa terā, te pae hopeʻa o terā ʻīrava. ʻAore, taiʻo pauroa paha. E moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, e ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E, ʻaore te ʻīrava i muri mai, e moʻe ā iāna, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. Te Atua terā parau, eʻita ʻoe. Maori rā, te taʻata tātaʻitahi atoʻa teie mahana nei, tei roto i te hepohepo, tei roto i te māuiui, tei roto i te tahi tau fifi roa ʻino, ʻa tiʻa i niʻa, e fāriu i te metua ra, e hoʻi i te metua ra. E tau metua ra, te Atua metua ia. Tāʻu ia e hiʻo ra. E muri mai rā te pāhonoraʻa, tē nā ʻō ra, e tei te ātea ʻē ā ʻoia, ʻite mai ra tāna metua iāna. Aroha mai ra, teie nei, tei te ātea ʻē, e aha paʻi te faito o te ātearaʻa? ʻO ʻoe te ʻutuāfare, ʻo ʻoe te Atua metua. Tā te ʻīrava parau ra, tei te ātea ʻē ā ʻoe. Tei te ātea ʻē ā ʻoia, ʻoia te tamaiti haere i te fenua roa, ʻite mai ra tāna metua iāna. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Te vāhi, te teiteiraʻa o te raʻi, te reira te Atua te faʻarahiraʻa. Tē ʻite mai ra ʻōna iā ʻoe, roto i tō ʻoe haereʻa, roto i tā ʻoe taupupūraʻa, roto i tā ʻoe tītauraʻa, tē ʻite mai ra te Atua iā ʻoe. Noa atu e aha te ātearaʻa, e te parau ra te ʻevaneria, te rouru nei tō tātou upoʻo, ʻua hope ānei te taiʻohia. E aha paʻi ia te vāhi e moʻe ai ʻoe nō te tāpuni? Tē ʻite mai ra te Atua iā ʻoe. Te mea, ʻa tiʻa i niʻa, e hoʻi ana, e te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua. E terā ia, tei te ātea ʻē ā ʻoia, ʻite mai ra tāna metua iāna. E aha te ʻohipa tāna mea? Nā ʻō ra te ʻīrava, aroha mai ra. I roto i tā tātou tumu parau, te hepetoma nei, te parau ra, tē vai ra te here, e tē vai ra te aroha. E, i ʻō nei paha e matara riʻi ai parau nō te here. Te hōʻē metua, ʻua here ʻōna tāna tamariʻi. I roto rā i te ʻīrava, ʻaita i faʻaʻohipahia te parau nō te here. Faʻaʻohipahia i roto i te ʻīrava, te parau nō te aroha. Nō te mea, e nehenehe tātou e here tā tātou mau tamariʻi. E ʻitehia terā i roto i tō tātou nātura taʻata. Te tahi rā taime ʻia turituri na te tamariʻi, e ʻore roa te here, e taparahi e haere atu nei, ʻāreʻa, e taui roa te parau nō te here. ʻĀreʻa rā nei, nō te Atua metua, te parau aroha mai ra iāna. E terā aroha, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia au tā tātou i tuatāpapa, mai te hepetoma mai nei, terā ia aroha, mai roto roa mai te ʻāʻau, mai roto roa mai te vairaʻa tamariʻi, te vāhi i pārahi ai ʻoe, i roto i te metua ra. Nō reira, te aroha e faʻahitihia ra i ʻō nei, te aroha ia o te Atua metua, mai roto roa mai te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, te vairaʻa tamariʻi. Nō te mea, nā te Atua tātou i hāmani, poietehia tātou, ʻia au i tōna huru, ʻia au i tōna ra hōhoʻa. ʻAita e mea moʻe i te Atua, e tē hiʻo noa mai, tē aroha noa mai ra te Atua. E, nō te parau nō te aroha te Atua, mai tā te ʻorometua Roger parau ra. E, ʻaita paʻi aroha noa e mea parau noa. E here noa paha ia te reira. ʻĀreʻa rā te parau nō te aroha. E aha tāna ʻohipa i rave? Horo mai ra. I te taʻahiraʻa. E, tē vai ra terā taʻahiraʻa, horo mai ra, tauahi mai ra. E teie tauahi, mea tauahi pāpū ā, hoʻi rā mai paha te tamaiti nā te fenua rō mai. E reporepo. E ʻere terā pereue karava te haere atu. Te hoʻi rā mai, ʻaita paha e pereue vahau, e piriaro noa paha, mutumutu atoʻa paha, mea ʻaita rā te metua. ʻUa tauahi mai ra. Hoʻi, hoʻi. E tāna ʻaʻī. Hoʻihoʻi mai ra. Teie nei, ʻāpā mai tāna. ʻAita paʻi hōʻē faʻataʻaraʻa, e hōʻē ārea i roto ia rāua. Mea tāpeʻa pū. Hoʻi roa. Mau hoa here, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, nō ʻoe, nō ʻoe atoʻa teie parau nei. Tē hinaʻaro mai nei te Atua ia tātou, ʻia hoʻi i te ʻutuāfare, ʻia hoʻi iāna ra, tei iāna ra te ora. E ʻere noa te ora nō te haʻamaitaʻi i tō tātou haereʻa i te fenua nei, i teie tā tātou e ora nei, tē fafau atoʻa mai ra ia tātou te parau nō te ora mure ʻore, nā roto ia Ietu Metia. Teie nei, parau mau, i roto i teie mea, i roto i teie ʻīrava tā tātou tei ʻō mai, te parau ia nō te metua e te tamaiti. E te tamaiti. ʻOia, te aroha o te Atua metua ia tātou te tamariʻi tei taiva i roto i te hara. Mea te faʻaʻohiparaʻa ra nō te hoʻiraʻa mai, ʻo Ietu tei haere tino roa mai i rotopū i teie nei ao, nō fārereiraʻa ia tātou. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai tātou, tē vai ra paʻi terā ʻīrava, i ʻaruʻa e tāʻu e faʻahiti, i roto i te Efetia pene 2, e te ʻīrava 4. 4. Tē nā ʻō ra, ʻo te Atua rā, nō te aroha rahi tōna, nō te hinaʻaro rahi tāna i hinaʻaro mai ia tātou nei ra. ʻĪrava 5 nā ʻō ra, pohe noa tātou i te hara. I te hara. ʻOia hoʻi, tei roto noa tātou terā, mai terā tamaiti i haere i te fenua roa, tāʻiri noa ra, nā roto i te faufaʻa ʻore faʻahou, te rāveʻa ʻore. I roto i te reira faito, faʻaora aʻenei ia tātou mā te Metia atoʻa, i ora ʻoutou i te aroha mau. Nō reira, tō tātou ora, tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, nō roto ia i tōna aroha mau. Terā aroha tō te Atua, terā here tō te Atua, nō roto roa mai te hōhonuraʻa, faʻahōhoʻaraʻa, mai roto roa mai te ʻōpū, te vairaʻa tamariʻi o te hōʻē metua vahine, te here te hōʻē metua vahine tāna tama, te here atoʻa ia, te tahi hōhoʻa nō te here o te Atua ia tātou te taʻata nei. Nō reira, e mahana, e roa ana mai tātou e tamaiti haere i te fenua roa, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa, nānā aʻera tōna mata i niʻa, e hie noa i te māʻa, hoʻi ana ia pāpā ra, hoʻi ana i te metua ra. E tātou rā, e hoʻi ana i te Atua metua ra, tei hāmani i te fenua, e ʻo tei haʻapaʻo mai ra ia ʻoe, e tae roa mai i teie mahana. E ʻua rave roa te Atua i tāna rāveʻa hope roa nō tātou, maori rā ʻo Ietu te haere tino roa mai, e pupuri ana e tūtia, e tāraʻehara nō tātou. E ora ai tātou. Māuruuru i te Atua, e haʻamaitaʻihia te Atua nō tōna here, e tōna aroha. Hāmani maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻua here mai i te mea tātou i teie nei parabole, tē ani nei paʻi te taua tamaiti nei tāna ʻia tufahia tā rāua taoʻa, e ʻua fāriʻi te metua i te reira manaʻo tōna. Nō te aha, nō tōna here i tāna tamaiti i tufa ai i tā rāua faufaʻa. E ʻua haere teie pūhara i tāna faufaʻa, e teie hoʻiraʻa mai te reira parau ihora nō te aroha. Tē parau ra paʻi te mau ʻaivānaʻa ē, teie paʻi paraneta tō tātou te fenua paʻi, ā? ʻIa hiʻo anaʻe mai nā niʻa ʻōna te mea huʻa roa. Ā? Mea huʻa roa paʻi, mea huʻa roa i te ao nei, mea huʻa roa tōna faito. Teie nei, e ui paʻi tātou ē, ʻia hiʻo mai paʻi te Atua nā niʻa ia tātou, te aha mea huʻa roa teie mea paraneta tō tātou, e aha ia te huru tātou i niʻa iho. E hōʻē noa paʻi ia, ʻaita paʻi, mai te hōʻē huero pota paʻi tō tātou huru, ʻaita paʻi, mai te huru hōʻē huero one, mai hōʻē huero one paʻi, e tē faʻahiti ra tō tātou taeaʻe Anselme, e ʻo te Atua, ʻua ʻite e hia rahi ā, rōru, huruhuru rōru tō tātou. E ʻua ʻite te reira. Tē taʻa ra ia tātou te here, te here o te Atua ia tātou tātaʻitahi. Haere mā hōʻē te rāveʻa e hōroʻahia mai ra nō tātou i ʻō nei nā roto i teie nei parabole, tā Ietu i hōroʻa mai ra, ʻoia hoʻi te aroha o te metua, mai te parau ihora tō tātou taeaʻe. ʻUa horo mai, ʻua tauahi, ʻua hoʻihoʻi. E ʻua hoʻihoʻi mai iāna. E ʻua ʻite tātou i muri mai i tōna parau, terā ʻahu repo tōna, ʻua faʻahoʻi faʻahou ʻōna i tāna tamaiti, i niʻa iho ai tōna tiʻaraʻa tamaiti nāna. Tamaiti nāna paʻi ia, ʻua tau i tōna ʻahu, ʻua hōroʻa mai te ʻahu maitaʻi, e ʻua faʻaʻō mai iāna i, ʻua hōroʻa i te tāpeʻa rima, haʻapāpūraʻa e tamaiti faʻahou hoʻi ʻōna nāna, e ʻere te tāvini, e ʻua hōroʻa mai te tiʻa nō te tāmaʻa tōna ʻāvae. Tē taʻa ra ia tātou te here o tō tātou Atua mau. Teie nei, haere faʻahou tātou i mua, ʻia nehenehe tātou e ʻite te huru te fāito o te aroha o Ietu. Nō te mea i tō Ietu haereraʻa mai i teie nei ao, ʻua ʻite, ʻua faʻaʻite ʻo Ietu i tōna aroha i te mau taʻata, nō te mea, te mau taʻata tāna e ʻite nei, tē putapū nei tōna ʻāʻau, tē putapū nei te ʻāʻau o Ietu. ʻAne? ʻUa putapū te ʻāʻau o Ietu i te ʻiteraʻa i teie nahoʻa. E aha tāna ʻohipa i rave, ʻua haʻapiʻi ia rātou, ʻua faʻaʻamu ia rātou, ʻua putapū tōna ʻāʻau nō te hōʻē rēpera, ʻo tē piʻi atu iāna ē, tē parau ra ʻōna, e aha tā ʻoe, tē parau ra teie nei rēpera, ʻia tāmā mai ʻoe iāʻu, e ʻua fāriʻi ʻo Ietu i te reira. Nō te mea tāpeʻa hōʻē rēpera, ā? E peʻe atoʻahia ia te ʻāpeʻe, e viʻiviʻi. E ʻua putapū atoʻa tōna ʻāʻau i teie nei vahine ʻivi, ʻo tē ʻoto ra, nō te mea, tē arataʻihia ra tāna tamaiti ʻo tei pohe, arataʻihia ra nō te huna. E ʻua faʻaora ʻōna i te reira. ʻAita tōna ʻāʻau, tō Ietu ʻāʻau i putapū noa mā te ʻore e rave i te ʻohipa. ʻUa rave rā ʻōna i te ʻohipa nō te faʻaora. Teie nei, nō te poto te taime, hoʻi noa mai vau i niʻa iā ʻoe ʻorometua, haʻapāpū mai ʻoe i terā ʻīrava, Mataio pene 23. ʻOrometua, Mataio pene, ʻīrava 37. ʻĪrava 37, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, ā? Ietu terā e ʻoto ra. E, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, Mataio pene 23, ʻīrava 30, e, taua ʻīrava nei. ʻA tae hoʻi ē, e Ierutarema ē, e Ierutarema, ʻo tei taparahi i te mau perofeta, e tei pēhi hoʻi i te ʻōfaʻi i te feiā i tonohia atu iā ʻoe na. Haru mai tātou i muri iho. E rave rahi hoʻi tōʻu haʻaputuraʻa i tō tamariʻi, mai te moa e haʻaputu i tōna fanauʻa i raro aʻe i tōna pererau ra, ʻaita rā i tiʻa iā ʻoutou. E aha Ietu i faʻahōhoʻa ai i teie here tōna, i niʻa i te hōʻē ʻanimara, ʻoia hoʻi, te hōʻē moa maiʻa, ā? E aha, ʻahani na, haʻapāpū mai na ʻoe, e aha? E aha Ietu i hiʻo, roa i terā hiʻoraʻa. E aha hoʻi tā teie ʻanimara hiʻoraʻa e hiʻo mai ra? E, nehenehe tātou i te reira, e rave rahi atoʻa i te mea i roto i te parau a te Atua, nō tātou i roto i te Materia, Materia i te pene 6, tē nā ʻō ra te pāpaʻi Materia i reira, ʻia hiʻo paʻi te rō. Te rō, ā. Tē hiʻo nei tātou i te rō, e au ia faʻahaʻehaʻa. E paʻi tātou i faʻahaʻehaʻa nō te huru te rō, ā. E haʻaputu ʻoia i tāna māʻa, mai tāna e tau fifi, ʻo te vai nei te māʻa, nō reira, e nehenehe roa mai te haʻapiʻiraʻa mai roto mai te ʻanimara. E ʻū nei, faʻahou ra Ietu i te aroha, tōna aroha, te aroha o te Atua, te aroha o tōna metua atoʻa, mai te hōʻē maiʻa moa ra te huru. E nō reira, hiʻo nei tātou te nātura, e tātou e ʻū nei ʻo tātou nei. Hiʻo nei tātou i te maiʻa moa, mai te mea ra, nō e pāruru i tōna mau fanauʻa. Nō reira, haere tātou i piʻi iho, i te maiʻa moa, i tātou haere atu i piʻi iho, e mea mai hoʻi, mai te huru e pāruru paʻi ʻōna ia tōna mau fanauʻa i roto i te fifi, i roto i te ʻati. E hōʻē ā huru te Atua atoʻa, hōʻē ā huru te huru o te aroha mau o te Atua. E terā, e tātou e parau, i ʻoto e Ietu i teie, mai te mea ra, mea rahi, taiʻo mai tātou i te mau ʻīrava atoʻa, taiʻo mai tātou i te ʻāʻamu atoʻa, faʻahaereraʻa mai te Atua i tāna, i te tamariʻi ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. Mai te mea ra, mea rahi, e ʻohipa tā te Atua i rave na, nō tāna mau tamariʻi. E tae roto mai, tono roa mai tāna tamaiti i te fenua nei, e mea rahi te mau ʻohipa tā Ietu i rave atoʻa, nō tōna pupu taʻata. E noa atu ā te reira, mai te mea ra i te aho, e taiʻo mai tātou i te puta Hōtea inanahi nei, roto i te pene 11, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9. E noa atu ā, ʻua haere roa te Atua i te tahi faito, faito here, faito roa te Atua, mai roto atoʻa mai tāna tamaiti. E, i te aho ā, i te aho ā, i te pae hopeʻa o te ʻīrava, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra, ʻaita rā i tiʻa iho ʻoutou, ā. ʻĪrava 37, ā, ʻaita rā i tiʻa iho ʻoutou. E, noa atu ā mau tāpaʻo tā te Atua i faʻaʻite mai, faʻatupu i te mau temeio, ʻua aupuru i tāna mau tamariʻi, noa atu ā te reira. E, ʻaita hoʻi, nō te mea ʻo roto te Atua i te tiʻamāraʻa atu i te taʻata, ʻia fāriʻi, ʻaore rā, tē ʻore rā e fāriʻi. E ʻite tātou e aha te ʻāʻamu i Ierutarema i muri mai, nā huru atu nō te hiero, e matahiti 70 i muri mai, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i roto i teie nei ʻoire nō Ierutarema. Nō reira, tā tātou tumu parau i teie nei tuatāpapa, te aroha mau o te Atua, e te parau tiʻa atoʻa. Nō reira nā mea e piti, i teie nei faʻataʻa ē, e ue, tā ʻoe ueue, ʻOti ʻō. Mai te mea ra, voilà, faʻaʻite te Atua, ʻaita tōna aroha faʻaʻite ʻore, noa atu ā te reira. ʻAore hoʻi te Atua mea te taʻata i tāna māʻitiraʻa. Fāriʻi ānei, ʻaore rā, tē ʻore rā e fāriʻi. E nō reira, e tae mai i teie mahana, te mea tā tātou tuatāpapa i te hepetoma, te hepetoma, te toata, mai te mea ra e faʻatae mai te Atua i te piʻiraʻa. Nō tōna pupu taʻata. ʻIa here tātou i te taʻata, mai iāna i here mai tātou, ʻia faʻaʻore tātou i te hara a te taʻata, mai tāna i faʻaʻore mai, mai roto mai te Mesia, e te reira atoʻa te parau tā tātou e faʻaʻite i tō teie nei ao. ʻIa paʻi i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 haere atu i te ʻīrava 12. ʻIa faʻaʻore i tō teie nei ao, e mai te Atua ra. E aroha rahi tō te Atua ia ʻoutou. E Ietu, nā Ietu nā e faʻaora ia ʻoutou. E te ariʻi, reira te ʻoto tā Ietu i niʻa i te ʻoire nō Ierutarema, nō te mea ʻua ʻite ātea atoʻa Ietu i te hōʻē tupu mai i muri aʻe i te reira. Matahiti 70. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa here mai, e ʻite mai tātou te moa ufa, e haʻaputu ʻōna i tōna fānau i raro aʻe iāna, nō te faʻataʻoto, nō te tāmahanahana, nō te pāruru ia rātou i te ua, nō te pāruru ia rātou i te auahi, ʻia ʻama anaʻe, e nō te reira, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Taramo 91, tē nā ʻō ra, ʻo tē parahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te Teitei ra, e taʻoto ia i raro aʻe i te maru o te Pūai ra. Te Pūai hope ra. Pūai hope. Taiʻo atu au, ʻo tē parahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te Teitei ra, e taʻoto ia i raro aʻe i te maru o te Pūai hope ra. ʻUa tae tātou e here mai te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, parau tiʻa ʻaita e fiu, terā rā ʻua tiʻa te hora, ʻua maʻiri roa tātou i te hora. Nō reira te parau hopeʻa ia tātou e vaiiho atu i teie nei taime tā mātou e vaiiho atu ia ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, tei roto i te Ioane 1 i te pene 3 ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, e au mau tamariʻi ra, ʻeiaha tō tātou te aroha vaha anaʻe, e te aroha rero, e aroha rave rā, ei mea mau. Nō reira, i niʻa i teie nei ʻīrava, e taʻa ʻē atu e tātou, e mā te poroʻi atu ia ʻoutou ē, ananahi faʻahou tātou e fārerei ai, mai te hora 10, e tae atu i te hora 11. E ʻia haʻamaitaʻi mai te mana o te Vārua o te Atua ia ʻoutou, i roto i te toeraʻa o teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa i te mau tāvini o te Atua, ʻo tē pāhono maitaʻi mai tā tātou i te mau uiraʻa i uihia atu. E nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi mai. E nā tō tātou ʻorometua ia tō tātou nei pure e faʻaoti mai. Māuruuru anaʻe. Te pure a tātou. Tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoe, nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻo tā mātou i ani nei i te ʻōmuaraʻa o tā mātou tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e ʻo tē arataʻi maitaʻi mai ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. E i teie mahana ʻua haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou. ʻUa faʻaʻite mai ʻoe ia mātou tō ʻoe huru mau. Mai roto mai i tā ʻoe tamaiti fānau tahi, tā ʻoe tono mai i te fenua nei, nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe huru mau i mua i te mau taʻata atoʻa. Nō reira ʻua taiʻo mātou e rave rahi mau ʻīrava mai roto mai tā ʻoe parau mau, te mau parabole, e ʻo tē faʻaʻite mai ia i tō ʻoe here mau ia mātou te taʻata hara nei. E ʻo tae roa ia ʻoe te tono mai tā ʻoe tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. E ʻo tē ārai nei te ʻite mai nō mātou tātaʻitahi. E nā tō atoʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa tā mātou i tuatāpapa mai i teie nei mahana, tē piʻi mai nei ʻoe ia mātou. Hei mātou tae noa atu i te mau taʻata atoʻa. ʻIa here mātou i te tahi, i te tahi. ʻIa faʻaʻore mātou i te hara a te tahi, e te tahi. ʻIa here mātou i te mau taʻata atoʻa mai tā ʻoe i here mai ia mātou, mai roto mai tā ʻoe tamaiti fānau tahi, ia Ietu Metia. Nō reira, tauturu ai mātou, maitaʻi atoʻa ʻoe tō mātou mau hoa atoʻa tei piʻi maitaʻi mai teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei mahana, ʻia nehenehe ā mātou e fārerei ananahi i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. Nō reira, riro teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻia noa e ʻite noa mātou i tā ʻoe parau. Terā rā mai tā ʻoe atoʻa e faʻaʻite mai ia mātou mai roto mai teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻia faʻaʻohipa mātou, ʻia faʻaʻohipa atoʻa mātou i te reira i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E te reira, nō tō ʻoe hanahana, e nō te mea ʻua here mai ʻoe ia mātou nā mua roa. E i rave ai mātou i teie nei mau mea nō te mea ʻua here atoʻa mātou ia ʻoe. Nō reira, tauturu ai mātou tātaʻitahi i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, te toeʻa o teie nei mahana. I roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.